Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Au endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap. Datai becherita merindang kita ngena cherita ke sigi disediaka aku ba channel tu. Taja pan nadai entu mayuh peluang tang enggau naka ulih mah aku ngenatai kediri ngambi ke bisi kena kitai beperindang kena dedinga lebuh maya ke nadai pengawa lebih agi maya kitai ka nuduk kediri maya ke diau pegila hari enam enggau hari minggu. Au nya kebuah aku enggau naka ulih meransang diri datai sehari tu. Ngambi kena lenguh-lenguh kitai nunga kupi. Ne pia ku kita. Em. Nyadi ngambi ke kitai enda entu balat masau peluang ke kena kitai becherita. Aku terus ka nampung ke kitai cherita ujai ijau ba tusun ke 60. Nyadi tusun ke 59 cherita tu deleka ka aku naka bala sida ijau baru pulai ngayau ari menua munsuh iya ke dalah sida iya mujur sida iya ngalah ke rumah munsuh nya. Kenu ko cherita tang bisi siko. Orang ke kering enda alah pantap sida suba ngerari kediri. Empai sempat besatup enggau ijau deh. Agi besatup enggau anak ijau ganya. Uhh nya ke ulih ngerari kediri maya nya. Yoo nama deh sida iya pulai kenu ko cherita nyau enda berasai sida mulai kediri. Nyau semak enggau menua sida iya. Nyadi datai sida derumah diri empu, sida nyau beterauh mayung madah diri datai nyadi pia mega sida ke derumah bela besambut kepala ke ulih bai datai ba rumah keram baka nya, datai rumah bunsi baka nya. Nyadi datai ba rumah sida kajup pen sama. Kenu ko ha ingat kita agi kelia tu agi bisi rumah ulau suba kerari begulai enggau rumah kajup dia. Nyadi datai ba rumah sida ijau, ijau tu rumah dia laban ibang suba udah mati deh. Kenu ko cherita sida lalu ngempas ke rumah mayung tau naka penyarih. Nya meh keterubah sida serumah ninga panjung ganya. Laban ngelama tu, ijau aja ke dinga sida manjung nyarih. Orang bukai amat manjung meh maya ke pulai tang nadai nyarih panjung ijau ngelama tu. Tang sekali tu, ijau manjung, tama manjung tuai rumah kajup tambah enggau ganya. Manjung dia. Amat tak telepo ikan ba sungai sida dia. Kenu ko cherita tuli pechah pending. Tang sida bela sida enda ga. Nya ga penyelai utai ke nyadi maya nya. Nyo nama deh sida ke datai dia manjung orang ke ari rumah lalu besedia ke utai kena nyambut utai ke dibai sida. Nemu sida iya. Ukai panjung orang sengapa. Endang panjung raja berani menua kitai tu. Ijau meh ku sida iya. Laban kena nemu ganya ke baka nya. Nyadi mansang sida iya bebai ke utai pua kumbu macham meh chapan meh utai ke dibai piring meh utai kena nyambut antu pala. Peda bulih magang sida iya pala. Iya ke dibai. Aaa telalu ku orang niki meh sida kenu ko cherita. Maya nya, datai sida di rumah niki ke rumah utai udah disambut magang. Udah nya baru ganya bejaku ngagai sida iya dia. Eh, ni bala kita ke indu-indu bebai pemansai kai kin. Mayuh amat ikan ke betepu mati dedai tadi enda nemu sapa ke nubai. Pia deh ko sida iya. Ngai ke amih anyut ngagai gumpul diatu nya. Pia deka ga nya ngumba nal ga nya tadi. Ngasuh sida ngumpul enda pechaya sida ke dia. Tang orang bukai nyebut amat utai ku ga nya nya enda iya nundi deh. Pia deka. Orang bukai nyadi pia ke nyau kiruh besambut ke antu pala laban utai udah ga dia sida serumah lalu bebai ke pemansai nurun kai peda amat betelepuk ikan udah mati magang ni pasut empetung pasut empetung kedua iya ke enda nemu meh pemati ikan macam macam kenu ko cherita. Nyadi sida ke nyau kiruh begumpul ke ikan dedai kenu ko cherita. Peda tak penuh magang pemansai sida iya. Ha. Nyadi udah nya penuh nyau enda alah gumpul ikan ke ba lubok entara telepok aja ba lubok pemandi sida dia. Nyadi pulai sida amat tak lama nadai ikan dia. Kenu ko pecah tulik. Ninga panjung sida ke nyu begemal begulai enti tadi. Pama panjung nyu nyarih sampai ke dalam ai neh tau kena nubai panjung sida tu suba. Kenu ko nyadi maya nya udah ke sida temu begumpul ke ikan sida lalu mulai kediri ke rumah naka meh pengaga. Udah ga bala sida ngayau mujur amat bulih pala. Udah nya nyau bisi lauk. Baka ngayung diri meh lauk nya. Maya sida nya pulai ngayau ikan nya betelepok aja dedai. Kenu ko cherita. Dini enda gaga deh sida iya. Nyadi tak nempa ngasa amat meh nya. Rami ngasa amat, tak begawai ngasa amat. Sida. Iya ke dia tadi laban ka bintu ke ikan. Uhh nyo nama deh kira bisi tujuh hari sida udah datai da rumah tadi. Dia Ijau lalu tingat ke mimpi iya. Kenu ko nyadi iya lalu madah ngagai Ganya ngemai Ganya nyarap duko iya nya tadi. Ngambi ke bisi dikena dik dudi hari pegila lusa, angka aku tu nadai ditu tauka aku mindah ke bukai. Pia dek ku Ijau ngambi dik bisi ngetan ke menua ngetan ke rumah tu. Pia dek ku Ijau bejako enggau anak iya nya tadi. Kenu ko cherita. Nya, nyadi taja pun nya iya bisi madah ngagai nyelung iya. Utai ke nyadi ba mimpi gaga amat meh nyelung. Mih madah ngagai entua iya. Kenu ko cherita, ingat kita entua suba tuai rumah Bilung, apai iya Bungan, indai indai Ijau nya Singguk dipadah ke magang meh orang nya. Kenu ko, nyadi gaga amat sida sebilik betampung meh kitai tu kering berani tegal nyau berengkah ari Dum Ganya suba tu nyau ditampung ke eh Dum Ganya Dum Ijau tu ditampung ke Ganya aruh iya orang Iban tu enda putus raja berani agi pabu antu semak orang Panggau pia ga ko kenang tu Bilung kenu ko cherita. Nyadi ari siti. Iya ngemai Ganya nyarap duko iya nya. Nyadi kenu ku cherita, maya ke ka nyarap duko udah sedia ke magang dulang putan udah sedia tang utai ke nyelai peda Ijau lalu ngambi ai ngambi buluh ke ba belakang rumah sida iya. Ooh nama deh alit na ati. Ganya deh meda apai tak ngambi buluh nya. Neh kapa deh buluh nya dah apai? Pia deh ko Ganya. Eeh tu meh kena tua nyarap duko deh. Pia deh ko Ijau. Eh kapa baka nyadi kai buluh nya mimit amat. Legi meh ku ngambi ketua ai apai enggau genuk. Pia deh ko Ganya. Enda anak. Enda sebaka iya sarap enggau ai ke dami de nya enggau ai buluh tu. Pia de ko Ijau. Laban Ijau tu angka enda becherita utai ke amat amat ngemai nyarap duko aja. Nyadi udah nya dulang udah sedia nya. Baru Ijau nebak buluh ke debai nya. Buluh ke debai Ijau nya sebuko aja dek nemu. Ukai nya panjai, ukai nya besai buluh. Buluh enti ruas kena kitai mansuh nya buluh nama nya. Nya tak ditebak iya, dituang iya ngagai dulang ke kena nyarap nya. Peda tak enggai ama mih ai nya buluh nya mit amat. Tuang ke nya penuh ah dulang nya tadi baru ai ba buluh nya mih. Kenu ko udah nya ijau lalu muput api nya. Nyadi dek empu nyarap duko tu pia deko ijau bejako enggau anak iya. Ganya deh. Nya nyadi ganya lalu nunu nya. Tunu nya. Enggau ulu-ulu nya duko endang sigi udah kena nya. Tak pun ulu balut enggau tanah endang sigi bekenya meh orang nyarap kelia. Dini nya alih bekenya deh enti utai angat angus meh iya. Tang utai ke nyadi ba ijau enggau ganya tu maya ke nyarap nya tak bekeni ke nunu enda mulu nya angus. No. Iya meh udah mansau kenu ko cherita dia meh ijau ngasuh Ganya ngangkat ke duko iya. Nyadi anang guai nyepuh ke deh angat. Pia ku ijau tilik deh dulu mata iya. Tetilik Ganya nyadi ijau penilik berati ke temalik meh duko nya. Iya ukai enda mirah amat deh. Iya mudah malik sekali nya baru deh nyepuh ke iya nya sigi lo orang nyarap aaa udah tau. Pia deh ko Ijau lalu deh sepuh ke Ganya. Ganya kemaya kala nyepuh tersepuh baka nya aja nya enti deh enda enti ukai sumpah antu. Ukai deh padah ko orang Panggau enda manah pemingkuk duko deh enti deh enda nemu nyarap iya ngerentik meh iya tang nya enda tersepuh tikau baka nya sepuh kai ngena ai buluh enti. Peda duko lalu. Tekupak magang ke engka besi ke tai-tai besi ke lekat dia ke enda diguna meh nya pecah magang kenu ko nyadi peda duko tudah ganya nyu mit ah mata iya sebuti ke enda mesai daun lalang besai diri duko enta deh kenyit ah. Ganya meda duko nya tadi. Ijau pen tekenyit besai duko nya dikambuh suba. Tang sekali tu udah disarap nyau mit baka nya. Kenu ko cherita tak enda ibuh dansah laban degama mata nya deh udah iya disepuh kai endang sigi nyilu jari tajam. Kenu ko betul amat ga maya duko nya ke udah disarap. Enda dansah. Tak terebai burung pipit. Enggai enda mansa seduai ke nyarap dia tekejit ganya kenu ke teketik ganya ngena duko nya peda belah dua ukai ukai putus dua tu ati putus dua melintang nya belah dua angke kita nemu deh burung pipit nya. Laban diketik ke ganya ngena duko nya tadi. Apu apai peda dek. Pia dek ko ganya amat tajam duko tu deh. Enda ibuh ransah. Pia dek ko ganya bejaku enggau apai iya. Betul meh mimpi tu. Enda metu nundi, enda metu ngemula. Nadai patut orang panggau ka ngemula. Pia dek ko. Ijau da bejako dalam ati iya. Aram angat kin tua ngiga kayu ke ujung nyin ujung rumah kitai tu nguji ke duko de nya. Pia deh ko Ijau nyadi nama deh mansang seduai kin kenu ko giga ke Ijau kayu ke mesai pala. Uji nya simpung dangat meda baka iya. Enti ke mit nadai endur nguji ke iya ga mesai pala tu ngena kapak deh enda malah menua tiga kali mantap. Tang asuh ijau simpung ngena duko ganya nya. Tang uji ke ganya kenu ko tersimpung peda tak enda berasai empai terengkah da tanah pun iya ke udah simpung tai rebah simpung iya baru peda baka ke luntang. Amat tajam meh duko nya. Utai mesai pala peda kita. Nyadi seduai lalu mulai kediri udah meto. Bisi tu kena dek dudi hari pengira lusa. Pia dek ko Ijau bejako enggau Ganya tadi. Aaa nama deh gaga amat meh Ganya udah bisi duko nya nadai dansah agi seduai iya. lalu mulai kediri ke rumah. Datai di rumah kenu ko endang baka ke ngelama tu laban lama diri seduai ke ngambuh tadi ukai ngambuh nyarap duko orang nadai meda nanya orang eh kini seduai tadi unggal pia ku sida serumah iya nanya Ijau enggau anak meda nadai dipeda. Dah sida ke ukai enda rindu gawa pangan diri pamai pulai ngayau deh laban ka becerita ke dengah diri empu bela bisi bedengah. Nyadi sekali tu sida nanya meda nadai meda. Nya deh nyarap duko angat ganya nya. Neh lapa nya disarap deh. Manah enda nya suba mayuh enda dengah nya kitai ke ngayau suba. Ngambi ke tajam agi meh. Pia deh ko Ijau. Nyadi udah tembu tadi deh. Udah udah diuji. Tau ke nya dipeda. Pia deh ko Ijau. Enda Ijau madah ke nya nyimpung kayu ke mesai pala tadi. Madah ke nya tau aja. Eh suba sigi tajam sigi pama meduko nya. Semina. Siko aja meh munsuh ke enda alah iya suba iya ke ulih lari enggai telih laban iya. Nya meh aruh iya kitai bukai tu bekenya meh mantap orang ke sigi bisi kebal enggai nyadi ulih nya. Pia deh ko sida iya sapa sapa mantap nya enda ulih. Pia deh ko sida tu tadi bejako deh. Nyadi ijau bejako baru. Nya meh aku ngemai nyarap duko nya meda duko suba tak enda tepantap ke siko munsuh kenyong rari kediri. Tang enti agi betemu enggau nya sekali tu da dep pelaba ka aku nadai beleman angat nya ngelaban munsuh nya ka bekeni kebal iya pia deka ijau ninga baka nya apu. Pama nya enti baka nya nyu baka duku dek nyu unggal. Angat. Pia deka orang bukai bisi unggal bisi angat meh nya dia. Kenu ko. Ya kurang lebih dep pelaba aku deh. Pia dek ko Ijau nyaut sida. Nyadi leka ke dulu sida ke berandau ngenang duku ganya ke udah disarap. Diatu kitai nyu ngenang ganya tu empu. Kira bisi bebelas hari udah duko nya ke disarap kenu ko cherita dia ganya tu pisit enda eh madah ngagai apai iya ka nguji ke duko nya bah apai kini ke tunga nguji ke duko tu. Meda empa iya enti nya amat. Pia deh ko Ganya bejaku enggau apai iya. Eeh tak baru udah pulai kitai tu. Bekeni ko ngumbai nya enda amat. Nama udah duji ketua deba kayu iya enti ngelama tu bisi tesimbung kayu mesai nya. Pia deh ko Ijau. Nya meh apai te enda puas ati. Nya kayu ukai munsuh. Kayu ukai nya bisi kebal deh. Munsuh bisi kebal. Pia deh ko Ganya ka nguji ke mantap ngagai orang ke bisi kebal. Pia deh ko Ganya tadi. Kenu ko cherita nyadi lubah mangat nganti taun bukai kitai tu nyu baru deh. Nyu ngira pengawa bukai ga ukai nya tengayau aja ngasuh kitai tu idup. Bumai meh kitai. Udah baru bumai pengawa bukai lapang pengawa nya baru kitai tu mindah ngayau mulau nya kena kitai ngidup kediri. Pia deh ku Ijau ukai tak ngayau aja. Ngayau aja ukai pala tau dempa. Pia deh ko Ijau. Nyadi ganya tu sepiak ninga sepiak enda iya. Kenu ko cherita, laban ka amat nguji ke duko sepi utai ke udah bisi. Kita deh, enti bisi duko ke nya neka kita nyadi ke peransang nya. Baka nya ga nya tu, ati ne biak. Ijau ne meda nyau berumur agi ga ijau nya deh meda anak iya pun udah kering tegal nya. Nya nama deh bisi menua tiga hari kenu ko cherita, ga nya ngumbuk. Apai baru enggai ga apai empai bisi peluang ke diatu. Pia deh ko Ijau ga amat ga Ijau tu tak nadai runding ka ngayau agi. Nyadi bisi ke menua Tarang udah. Ijau tu ke ngumbuk apai ngemai mindah keran ka nguji keduko. Tang apai iya bedau ka laban pengawa bumai betaun empai dikereja maya nya. Meda baka nya tak pansut Ganya tadi kira dani pagi siti tumu iya. Agi empai entu nyengala terang tanah kenu ko cherita. Pansut ijau tadi apai meda iya pansut tang enda meda pengawa nama ke dikereja iya tumu amat. Nyadi kenu ko cherita. Iya berati eh ukai apai iya. Apai kati ku tau nyebut apai Bilong deh tuai rumah Bilong uhh aki iya aki Ganya meda Ganya nya pansut tumu amat pagi nya tang enda nemu nama utai ke dikereja. Ganya, nyadi kira bisi menua batang nginsap enti orang ke nginsap eh. Ganya lalu pulai baru ke rumah. Iya pen gali baru. Kenu ko nyadi nadai munyi ga aki Ganya tu tadi Bilong meda Ganya ke pansut nya udah pulai baru. Nyadi dikira Bilong, angka iya bejalai ngagai apai iya Ijau deh. Laban Ganya tu sebilik enggau Bilong enggau Lutak nadai ngibun dua iku nya udah pindah kia. Nyadi Nyelong enggau Ijau tu nya ke sebilik enggau Bungan enggau Singguk. Kenu ko tang kebuah. Bilung enda munyi tadi kumbai nemuai ngagai apai empu kin nya enda munyi. Sekali kenu ku cherita tawas ari maya orang ke beberi ke babi makai. Kelia tu endang pama orang ke betupi ke utai baka nya tang utai baka nya nadai dikurung orang. Sigi tupi lepas nya meh enti dibira tanyu utai nya makai tai. Nya. Baka nya ko nama-nama utai ke labuh enda tangkup iya aja. Nya ke gaga ke orang telah labuh punggu nguang kijang ke orang nganu babi ke nyambut tai kitai ke labuh nya. Nya telah orang kelia. Nyadi sida ke meri babi makai endang chukup maya pagi nya. Dinga sida sebana sida serumah nya. Kenu ko iya ke meri babi makai. Apuu. Pia deh ko sida iya. Sapa antu ke ngereja ke utai tu. Nyawa mih babi kitai tu mati. Peda nyebut garing bangkai babi. Pia deh ko sida ke meri babi makai ke tengah laman. Ninga te bisi orang manjung madah ke babi mati pansut bilik sepiak. Peda bekenya ke pansut sepiak peda bekenya. Ukai tak bepuluh iko bangkai babi ke putus-putus tubuh. Ukai putus rekung ko ku nya. Tak tengan tubuh putus ah ba temaring sebelah belakang rumah deh. Kenu ko cherita nya, nyadi sida nyau beterauh berara ke utai nya sapa meh orang ke munuh babi tu. Pia deh ko. Nyadi enti tu temu sigi patut ukum tu. Pia deh ko sida iya. Jai amat orang tu. Anang-anang tu munsuh bisi datai kitu. Enti tu ukai orang ka enchuri. Nama tu enda dibai ga enti orang enchuri pia ku sida iya. Nyadi nya begau sida serumah nya. Amat ga maya tumu pagi pama dek datai ke tanah nurung ke tanah sigi beterudus babi nitih ke dek manuk bekenya laban kumbai orang meri makai deh tang nya meh peda deh. Nyu putus dua, putus dua magang tubuh babi nya. Ha. Nyadi nama ari nyu begau sida iya. Ngangau ke tuai rumah ijau meda utai ke nyelai nya. Apo. Pia deh ko tuai rumah ijau amat pama sapa orang ke ngereja ke utai tu. Tu enti ukai raja berani orang ketegal kering. Enda tekereja ku utai tu peda kita bekau tu tak putus dua tubuh babi ngemesai tu. Pia deh ko tuai rumah ijau, ijau deh apai Ganya nya laban iya ke nyadi tuai rumah. Tu deh pelaba ka aku ukai kitai serumah tu. Anang-anang tu munsuh nguji ka ngalah kitai tu madah ka pengering diri ngambi kitai tu takut. Pia deh ko Ijau apai Ganya orang bela nurun ke tanah magang ngabas utai ke megau ke orang tanah. Tang Ganya tak nadai pansut. Nyo nama deh meda Ganya tak nadai pansut dia meh bala nembiak ke rebak sida Ganya. Kenu ko cherita bisi rebak ga Ganya tu suba. Lalu bejako, Bah Anya, lapa dek enda pansut nama utai ke megau ke din meda iya kitai. Pia deh ko sida iya. Eh abas din meh. Pia deh ko Ganya megau ngapa sida nya din. Nama utai ke megau. Sida nya nyelipan ular utai ke peda begau meh. Pia deh ko Ganya. Nadai nadai ngeruang utai dek megau ke. Tichek mati dek megau. Pia deh ko Ganya bejaku enggau sida iya. Nyadi sida bukai nurun datai sida tanah. Eii Ganya. Pia deh ko orang ko bala ke bakih iya. Ukai tichek ukai nyelipan ke mati nya ukai ukai burung babi ke mati peda putus magang tubuh nya laba orang. Berasai kitai tu enda temu sapa ngelaban nya. Antu kini ka ngalah ke rumah beketu. Pia deh ku sida iya. Nyadi anembiak ke rebak ganya tadi endang sigi arap ganya. Ukai semina ganya aja meh. Apai iya ijau endang sigi dikarap ke orang. Kenu ko cherita nyadi sida bela enda nemu sapa ke ngereja ke nya. Haa nyadi te niki sida ke rumah balat enda sebana. Ijau pan lalu bejako laban iya ke nyadi tuai rumah. Tu enti tu temu sema nya kitai serumah endang sigi patut ukum pia deh ku Ijau tang deh pelaba ke enggau ukai kitai serumah ngereja utai begitu. Nadai kitai serumah deh pelaba aku ngenyai nya ati. Sigi enda iya munsuh orang rumah bukai angka bisi pedih ati ngagai rumah kitai tu. Nyadi kitai enda tau enda bejimat udah tu. Pia deh ko Ijau kitai enda nemu kitai udah meda tu ulah orang ke enggai meda kitai meh tu. Ambih keresa kitai tak dibunuh orang tu. Pia deh ko. Ijau bejaku enggau sida dia. Nyadi kenu ko cherita, kira nyau lemai hari. Dia Ganya tadi lalu debai aki enggau ini iya bejalai ngagai rumah apai enggau indai ngada ke Ganya nya deh. Ijau deh, Ijau Nyelong. Bai bejalai kiya. Nyadi datai dia balat meh sida iya bekenang ke utai ke nyadi nya tadi. Nyo maya sida ke bekenang ke utai nya bela enda nemu magang sida tu. Nyau puas meh sida nyebut utai nya. Nya baru Ganya bejako ngagai apai. Enda bejako baru mayuh tu. Sida sebilik iya Bungan, Singguk, Ijau, Nyelong. Bilung enggau Lutak. Nya aja orang ke ninga Ganya ke bejako. Neh apai. Pia deh ko Ganya. Nya aku madah ke dek. Ngemai dek ngayung duko aku nya udah disarap ka nguji ke iya. Amat ke enda. Dek enggai-enggai. Pia deh ko Ganya. Nyadi enda puas ati aku. Nya aku nurun ke tanah pagi nya lalu ku nguji ke ba ke engka babi ke mansang ngagai aku. Lalu aku uji ke magang peda sesekali-sekali. Nadai entu udu enda ga wa aku tang menya utai nya lalu putus bisi ke puluh iko udah nya baru ku niki baru. Pia deh ku ga nya apu pia deh ku ake iya Bilong patut meh uchu nya tak tumu pansut pagi nya. Kumbai aku nemuai ngagai dik kitu. Nemu nya munuh babi orang. Pia deh ko Bilong bejako enggau Ijau tadi. Kenu ko Apo Anggat. Pia deh ko Ijau salah pengawa deh baka nya. Jai pengawa baka nya. Anang ngasal nya. Pia deh ku Ijau nyadi enggai nyadi enda dipadah ngagai kitai serumah baka nya. Taja pan aku tu nyadi ketuai kitai ditu aku enggai enda ngadat deh laban kumbai orang bechiping diatu amat enda temu orang. Pegila lusa utai tu tetap ka ditemu munyi ku orang kelia salam kebuah rian temu meh bau. Lamun da buah kebu mabu. Pia deka apai iya bejako. Nya utai tu ngai nyadi lalai. Salah aku. Nadai orang pechaya kitai agi anti aku ngelalai utai tu. Pia deka Ijau bejako enggau anak iya. Nyadi ni ku dik meh apai. Anti salah ku orang ukum ku orang isi. Aku ga amat enda nyalam aku tu. Pia deh ku Ganya. Nyadi kenu ku cherita Ijau tu tadi nganti hari siti iya ka madah ngagai sida serumah utai ke nyadi. Tang jam kitai enda tanti ke madah ke nya. Nyu udah chukup. Nyadi peninga au cherita Ijau ba tusun ke 60 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 61 ila kitai ninga dukung meren enda ganya tu kini. Nyadi semua nya nyadi ba tusun ke 61. Nyadi peninga cherita Ijau ba Tusun ke 60 leka ke ditu nyadi minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngambika sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ngagai kita sekali tu lalu aku arap kita teperindang mega ngena cherita ke udah dikenatai ke aku lalu enti bisi masa agi legi ti nadai pengawa bukai angka aku ulih nampung kita cherita ke baru kenatai ke aku ngambika datai ba tengan dia enda iya manah enda ila. Nyadi nya aja terima kasih.